Nyoe geupeugah di Teungku Raja uroe nyoe masalah pelabuhan. Nyang kana uroe nyan pih ka suah tôp pelabuhan. Ha, ban. Sedangkan takalon uroe nyan mantong ka lheueh buka pelabuhan bebas di Sabang. Tapi suah tôp. Tapi nyang takalon dalam parlemen uroe nyoe le awak PA. Pakon uroe nyoe pelabuhan bebas kana buka di Sabang, ka suah. Nyan peue nyang ka tapeugah uroe nyoe? Ha? Kana takalon Sabang uroe nyan, kana pelabuhan bebas. Tapi uroe nyoe suah tôp. Tapi nyang takalon uroe nyoe dalam partai PA, le ureueng-ureueng geutanyoe geuduek ureueng-ureueng peujuangan. Tapi hana geuperjuangkan nyan bèk sampai tutôp. Bèk sampai itôp di Indonesia. Udah neubuka lom nyan. Kali nyan lom watèe keutika uroe nyan geuék gobnyan berarti ngon Zaini Abdullah uroe nyan na rencana geuneuk buka pabrik ban moto lôn peugah. Nyang ban Teungku Malaya keuneuk buka. Tapi putra na geubuka nyang keuneuk baroe nyoe. Ha? Na geubuka ka nyan supaya mangat na buet ureueng-ureueng nyoe. Tapi hana. Pelabuhan bebas ka lheueh ijok hai, ka lheueh ibi pai. Watèe gohlom geuék gobnyan ka ibuka pelabuhan bebas. Tapi watèe keutika icok di PA uroe nyan kuasa rayeuk, sampai tutôp pelabuhan bebas. Aduen Raja Meutuah. Nyoe jinoe taneuk buka keumbali lom. Ha? Hana teuingat nyoe. Nyoe bèk salah peugah tanyoe. Pakon tutôp. Sedangkan dalam perjuangan, Irot, Irot kasih wilée, kasih wilée. Ha. Ha, okey, terima kasih. Okey, jadi kalau peugah, droe Teungku Raja teungoh geupeugah haba bèk lôn koh, kecuali lôn nyang koh, okey. Nyoe na nyang leubeh awai lom Teungku Asisi, droe jeuet neurespon ata Teungku Raja jeuet neurespon, ata Teungku Abi Widi jeuet neurespon, atau pandangan droeneuh nyoe teuntang pilihan gubernur toh nyang leubeh jagoan, toh nyang leubeh rayeuk harapan droeneuh. Lanjut Teungku Asisi. Oke, terima kasih Presiden. Lôn akan lôn respon saboh-boh beuh. Yang pertama dilée menyangkut dengan fakta integritas. Nyoe supaya bèk na, padahai nyan hana peureulée tabahas lé, tapi supaya bèk na lé keliru di antara geutanyoe, ya kan? Yang pertama, fakta integritas yang bersangkutan, Pak Bos, kalau lôn jelaskan bak room laén, bak Teungku Raja. Cuma nyoe hana peue cit tajelaskan ilée sigoe treuk. Pak Bos pernah menghadiri dalam gedung DPRA untuk melakukan upaya penandatanganan fakta integritas. Oke. Ketika beliau hadir, ternyata ada pihak-pihak yang tidak ingin beliau itu untuk melakukan penandatanganan fakta integritas. Dengan alasan dan dalilnya hana wagub lom. Hana wakil. Keu nyan lé hana wakil. Jadi sementara dalam bunyi pasal-pasal kanun penyelenggaraan pemilu yang lôn pelajari, hana saboh pun pasal yang menyatakan bahwa untuk menandatangani fakta integritas wajib, kan? Diksi bahasa jih meunan, karena wajib didampingi oleh wakil. Hana. Arti jih peue? Ketika bunyi jih nyang modern lagée nyan, nyang tegas lagée nyan hana dalam pasal tersebut, maka seharus jih boleh ditandatangani oleh Pak Bustami. Tapi hari ini kan memang kesan, ya, kesan memang di na upaya. Berarti kon karena Pak Bus han geutem menandatangani kan? Sinan dan raja kan, raja sekarang peugah seakan-akan Pak Bus hana mencari-cari alasan, kan meunan? Kon seakan-akan, Presiden, memang lagée nyan, nyan menuduh, nyan sifat jih nyan kan bahasa nyan menuduh. Referensi yang lôn kutip dari berbagai media, sumber. Okey, lanjut, lanjut, lanjut. Ha? Nyoe lôn baca bak media. Media tidak mungkin membohongi publik karena media itu dia punya kredibilitas yang tinggi. Jadi nyan bèk salah-salah tu. Bèk menjurus, bèk menuduh, ya kan? Jadi kesimpulan jih, kesalahan itu bukanlah pada Pak Bus, tapi ada pada pihak penyelenggara dan DPRA. Mungkin ada, kita pun lebih ingin dijegal, lebih ingin dijegal. Itu keunan sang. Kasarnya memang begitu, kalau istilah bahasa kasar begitu. Tapi kita perhalus bahasanya, mungkin ada tekniknya, mungkin kan begitu kan. Oke, kemudian menyangkut dengan pelabuhan bebas. Pelabuhan bebas nyan hana peue risau ureueng droeneuh, seperti jih. Nyan memang na tertuang dalam misi calon gubernur Pak Bustami. Nyan poin pertama nyang lôn pelajari, beuh. Karena nyoe lôn kalon di media pun na saboh media nyang ka geuliput tentang visi misi calon kandidat gubernur Aceh nyang ka na lôn kalon, tapi untuk leubeh akurat untuk watée debat kandidat tapelajari. Oke. Nyoe untuk pegangan awai lé phon. Yang pertama menyangkut dengan pelabuhan bebas. Nyan memang tertuang dalam visi misi. Hana peurisau. Dan beliau itu punya potensi, na kemampuan untuk melakukan hal tersebut. Ha, dalil jih peue? Dalil jih beliau nyan na pendidikan. Geutanyoe nyoe kan lagée lôn. Lôn nyoe kon sidroe ureuëng nyang berpendidikan tinggi. Tetapi tanyoe karena modal nyang berpikir, kita serahkan pada ahlinya. Kan begitu. Marilah kita beri kesempatan kepada orang-orang yang mempunyai potensi. Supaya apa? Supaya Aceh nyoe mangat maju. Bék lagée-lagée sabe. Ya, ban. Yang kedua menyangkut dengan UU PA. UU PA pun lôn Pakon tutôp lé mic nyan? Na ureuëng telepon nah. Na ureuëng telepon. Oke, nyoe sigoe nyang ka teutangkap poin nyang geupeugah lé Teungku Asisi nyan mantap nyan. Argumen-argumen per argumen. Bacut treuk, Presiden, bacut treuk, Presiden. Nyoe lôn bantah bacut treuk ata Teungku Ubit. Prediksi Teungku Ubit nah, meunoe, peue Teungku Ubit meunoe. Pokoknya nyan Teungku Ubit nyan di dalam nyan, beutôi. Hana peue bantah aju, nyang hana cocok bantah aju inoe lam Kemal nyoe. Berdasarkan pengamat politik yang di daerah Aceh Utara ataupun Aceh Timur kan, bahwa menurut pengamat nyoe, nyoe lôn kutip pendapat pengamat. Jadi yang harus tapahami, pengamat nyoe setiap mengeluarkan pendapat, mereka itu telah melakukan survei. Survei itu baik dilakukan, penelitian itu dilakukan berdasarkan metode yang digunakan itu baik kualitatif maupun kuantitatif. Kan begitu. Jadi, nyoe bék ragu nyoe. Nyoe menurut kesimpulan ureuëng nyoe, ya, hasil survei bahwa Om Bus berpotensi menang untuk jadi calon gubernur. Ya, ban. Dan logis. Bahkan logis. Karena le that ka masyarakat geutanyoe jinoe menaruh harapan untuk perubahan Aceh bak Om Bus. Oke, terima kasih. Terima kasih, Presiden. Luar biasa. Teungku Asisi nyan luar biasa. Nyan ka jeuet keu pengamat yang profesional droen. Jeuet apa kheun, neuargumentasi bait per bait, pendapat demi pendapat ureuëng laén. Nyan luar biasa. Nyoe keuh lam ALC beulahé sosok-sosok pengamat yang profesional. Nyoe na Teungku Siuk, jubir presiden. Lanjut Teungku Siuk. Peue na pendapat? Wabarakatuh. Yang mulia Bapak Presiden lôn, kan, dan rakan-rakan lôn mandum. Beutôi-beutôi jih lôn nyoe teungoh kureueng sehat, Pak Presiden, cuaca pih teungoh ujeuen kah. Maka jih nyoe lôn bacut na siminèt mantong kupeugah. Bahwa jih mengutip dan menimbang, lôn berkaca dengan Amerika, bahwa jih meunyoe ka presiden awak Republik, tetap awak oposisi Demokrat, awak Demokrat. Maka jih meunyoe parlemen awak Demokrat, Republik pasti presiden. Maka jih meunyoe di Aceh nyoe berkaca sikedeh dikarenakan tanyoe nyoe nanggroe demokrasi, pulom awak nyoe parlemen nyan dipenuhi oleh partai agak bajèe mirah bacut meunan. Pulom tanyoe nyang taék inoe minoritas, maka jih meunyoe awak nyoe mandum inan jipeugöt peraturan kiban nyang galak droe, ya teuntèe kiban nyang galak droe, lheueh nyan dijalankan lé gubernur kiban nyang galak droe. Maka jih meunyoe awak nyoe bandua meunang keunan, hana soe intervensi singoh watèe peugöt salah. Ha, jadi watèe diceumeucue nan sabe keudroe, sama-sama seungab. Nyan mantong dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa, jubir Siuk luar biasa. Ilôn sangat-sangat setuju lagèe droeneuh peugah. Luar biasa. Oh, hana sia-sia tapeugöt jubir presiden nyan. Nyan sangat tajam nyan. Sangat tajam. Kiban Abi na keuneuk tamah bacut teuk? Jeuet. Nyang keu nyan keuh nyang tapeugah uroe nyoe, watèe keutika ineuk peugöt keureuja sesuatu, ineuk cok hasil bumoe, neugara aju ineuk puwoe keudéh u Jawa, nyan tinggai teken-teken sagai. Ya, tinggai ba mesin teken, Abi. Ba mesin teken hana payah jak ureueng. Tinggai teken sagai berarti göt laju. Nyang jinoe karab habéh sikhan icok. Icok hasil bumoe Aceh, meunyoe keutika singoh awaknyan kong kali kong, nyan seolah-olah Aceh-Aceh ibeuet keudéh u Jawa singoh. Cukup mudah ipeugah awaknyan. Ya, ban, sabat Cina saboh geudong. Uma keu that keujam keu. Ketika ureuëng laén kon daripada, peue takheun, pengaman, peue kheun, pengamat presiden nyoe, nyoe kan mudah berbicara tanyoe. Mesti ada tentangan dan rintangan watée ketika ineuk cok sesuatu di Aceh. Tapi meunyoe ketika lôn droeneuh berarti ayah lôn, lôn keuduek keu peumimpin, peue nyang neupeugah droe teutap kuikuti lôn. Bék salah mungken lôn kuat langgeh droeneuh. Bék salah. Peulom droeneuh support lôn, neujok péng keu lôn untuk neuyue piléh lôn kiban cara beujeuet keu gubernur uroe nyoe. Nyoe kan harôh tapahamkan di geutanyoe, apa takheun sebagai rakyat sipil tanyoe uroe nyoe. Amban. Bék salah. Nyoe membahayakan akan depan keu Aceh. Bék salah. Tapi meunyoe ketika kon di pihak daripada presiden nyang meunang geuduek gubernur, otomatis nyoe na peue kheun, na perlawanan, perlawanan, na pro kontra jih, bék salah. Ya, na pro kontra. Mesti na pencegahan. Amban. Tapi meunyoe ketika lôn berarti neusokong droe Teungku Zaki, droe sebagai presiden, nyoe pun neupeugah droe teutap ilôn kuteken-teken mantong. Habéh lah. Tinggai ba mesin, tinggai ba mesin teken tu. Hana payah jak ureuëng, ba mesin teken tinggai jalan je meunan. Okey, luar biasa. Mudah lom inoe peugah keureuja meunyoe inoe tipée bansa ureuëng. Terima kasih. Luar biasa. Nyoe lôn jok keumbali keu Adinda Teungku Ubit. Mungkin na peureulée geutamah lom nyan. Geuka buka mic. Lanjut. Itu baru lanjut keu Kak Ratu. Syeki, jadi konsisten tetap yang lôn sampaikan, prediksi kan boleh prediksi, Syeki, ya. Ya, terus lôn sampaikan juga prediksi lôn secara nasional, kekuatan nasional lah. Nyan jadi saboh catatan. Tapi nyang leubeh lôn peumakna inoe, jadi nyoe hak demokrasi. Ureuëng kiban galak jeuet dipiléh. Peulom ureuëng nyang bahasa jih ureuëng daerah. Jadi segala sesuatu 5 tahun tergantung dari ho nyang geutop di buleuen 10 nyoe. Jadi peue nyang geutop nyan si 5 thon mukeue geuhnyan nyang rasa. Ureuëng-ureuëng nyang di gampông nyang rasa. Tanyoe kan prediksi. Itu kan? Nyoe taprediksi secara skala nasional. Meunyoe secara skala daerah, nyan tangieng melihat flashback nyang ka terjadi di pemilihan nasional. Nyan hana pat lawan kekuatan-kekuatan di gampông. Kan lagée nyan. Tapi apakah di Aceh mantong kompak kan lagée nyan? Itu, apakah di Aceh masih kompak? Nyan berdasarkan prediksi secara skala nasional. Hana lôn peugah piléh keunoe piléh keudeh, hana. Lôn menganalisa secara kekuatan nasional. Balik-balik lom, kedua belah kubu, kedua belah tim sukses di lapangan, jangan saling memaksa, jangan saling bahasa jih menjas, bék saling bahasa jih menyudutkan. Piléh ubé nyang galak, feeling kiban menurut awak droeneuh di gampông, peue perasaan awak droeneuh kiban Aceh meu 5 thon mukeue, ho arah nyang leubeh paih, soe nyang leubeh teupat. Nyan ka hak ureuëng gampông. Meunyoe lôn kupeugah, lôn menganalisa secara skala nasional. Untuk pemilihan, balik-balik lagi keu ureuëng-ureuëng di gampông. Kiban bisa mengulang comeback kekuatan secara skala nasional watée nyang pemilihan Anies. Na lhée boh provinsi nyang bahasa jih han jeuet diatu, nyan keuh Aceh, Sumatera Barat ngon Jakarta. Betul. Apa bisa mengulang comeback itu? Itu aja. Lanjut. Oke, luar biasa. Lôn ka lôn pahami analisis Teungku Ubit. Pada prinsip, meunyoe secara kekuatan koalisi, menurut Teungku Ubit lebih cenderung dimenangkan oleh yang dikoalisikan oleh apa, partai presiden. Kira-kira meunan. Tetapi kembali, ha, nyan lagak bak kembali nyan. Kembali bahwa Aceh nyoe han jeuet tapi saboh pemahaman karena na unsur intervensi. Karena ureuëng Aceh han jeuet sagai-sagai na unsur intervensi. Han jeuet sagai ureuëng Aceh nyoe dikalon na ureuëng nyang meudukung nyang beutôi-beutôi ureuëng nyang sangat hana diteurimong dalam masyarakat Aceh. Contoh, didukung oleh Gerindra. Nyan iteupeue oleh masyarakat Aceh. Nyan adalah tokoh poh bansa Aceh dari awai, watée masa Soeharto. Nyan dimiyueb komando Soeharto, nyan keuh Prabowo keuh. Nyan ka teugureh that-that até masyarakat nyan. Nyang keudua, iteupeue lom, SBY. SBY nyan adalah dua boh periode. Dua boh periode di mat Aceh yang terjadi pembantaian cit di Aceh, walaupun akhirnya disetujui perdamaian. Tetap nyang di-eu lé ureuëng Aceh nyan presiden-presiden zalim nyang bantai bansa Aceh. Nyan ureuëng Aceh gob that anti nyan. Nyan dimeusumpah, dipeusumpah keudroe, dipeusumpah keu gob. Soe-soe nyang piléh nyang diusung oleh ureuëng nyang poh bansa beuitak geulanteue ikheun. Nyan ban ureuëng Aceh nyan. Han jimain-main ureuëng Aceh. Dan kemudian kalau lom diusung oleh Megawati. Megawati nyan adalah ureuëng nyang peugöt DOM terakhir kan. Nyang gohlom ék terlupakan oleh ureuëng Aceh. Nyan peumeunan cit. Ureuëng Aceh dikalon wajah lhée droe ureuëng nyan, nyan ulama jeuet ék han jidukong. Toh bukti lagée Teungku Bit peugah. Ureuëng Aceh nyoe han jiintervensi. Watée baroe nyan kiban, apa kheun, Muzakir Manaf dukong Gerindra habis-habisan. All out kan. Dan dipakat dengan hal-hal lain, panglima wilayah sagoe untuk yue dukong Gerindra. Ternyata yang menang Anies, 90 sekian persen lah. Jadi karab 100 persen, 98 kalau ndak salah. Leh padub lah, 80 sekian persen lah. Jadi yang na Prabowo tok 12 persen. 86, 86 persen. 86 persen. Arti jih, lagak Teungku Bit peugah, lhée boh provinsi han jeuet diintervensi, nyan lagak that nyan. Punya karakter yang benar-benar, apa kheun, karakter yang muat kepada prinsip sendiri. Hana karena pengaruh dari intervensi ureuëng lain, yaitu Sumatera Barat, Aceh dan DKI. Luar biasa. Okey, nyoe lôn jok ilée keu Aceh, peue, Aceh Menyapa. Silakan Teungku Aceh Menyapa. Hana Teungku Aceh Menyapa, lôn keumbali bak Kak Ratu. Silakan Kak Ratu, jeuet neutanggapi ata Teungku Ubit, jeuet neupeukuat ata Teungku ACC, atau ata Abi WD, atau ata Teungku Syik, atau pendapat droe, silakan. Oke. Baik, Teungku Zaki. Meunyoe ata Abi WD peugah memang sangat terang benderang dan mudah dipahami dengan bahasa yang lugas. Nyan hana peureulée takomentari karena memang benar adanya. Cuma meusé lagée Bang Ubit peugah, na hal yang prediksi, siapa pun boleh berprediksi menang atau tidaknya. Meusé lagée Bang Ubit peugah bunoe, gobnyan berprediksi bahwa pasti menang Mualem. Meunyoe lôn, sah-sah saja beliau berprediksi meunan. Pakon? Ingat, tanyoe masih ada masa penyampaian visi misi debat kandidat. Nah, selain nyan, selain di visi misi nyan yang dapat mempengaruhi prediksi tanyoe nyan untuk di hasil akhir. Terus yang selanjut jih belajar dari pengalaman pemilihan presiden barosa ngon presiden 5 tahun yang lalu. Pakon lôn peugah, 5 tahun yang lalu memang mutlak aju menang Prabowo. Pakon? Karena lawan jih Jokowi. Jadi, meuhana salah lôn ada sekitar 70 persen sampai 80 persen suara Prabowo di Aceh. Maka jih dengan PD-nya, Mualem mungkin menyampaikan ke Prabowo bahwa Aceh akan memilih kembali Prabowo. Geupike beutôi-beutôi lah akan mendulang suara sebesar 70 sampai 80 persen cit. Ternyata terbalik. Karena sebagian yang geupeugah lé Bang Ubit bunoe benar, yang tiga provinsi bunoe. Memang Aceh nyoe punya prinsip dia. Asai ka sapeue kheun ka pemahaman jih nyan, maka dia akan mengambil keputusan sesuai dengan pemahaman. Dia nggak mencla-mencle meunyoe awak Aceh. Hanjeuet jak sokong-sokong. Nyan, hai, walaupun kan ijok péng watée pemilu barosa, barangkasoe sijok péng tetap jipiléh sesuai dengan hati nurani. Bahkan na nyang pulang péng, karena kon dit-dit ijok péng, minimal 100-100 sapo meuteumé. Bahkan meusigoe antara pemilihan presiden ngon pemilihan DPR barosa. Nyang jok DPR tun cit, tun cit, tapi bagi nyang hana dipiléh ata DPR ataupun DPRD, dipulang. Tapi nyang ata presiden, walaupun 200-200, 300-300 sapo ijok ata yue piléh Jokowi, teutap hana, si Prabowo teutap hana. Teutap dipiléh Anies Baswedan. Jadi, inti jih, awak Aceh memang beutôi-beutôi dia, meunyoe keimanan terhadap, tentang perjuangan, tentang keyakinan dalam hati, nyan sibak agam awak tanyoe. Jadi dia nggak mencla-mencle lagi nyan, Teungku Syeki. Luar biasa, Uma semakin cerdas. Memang ureuëng Aceh cerdas-cerdas mandum pada prinsip jih. Nyang lôn kalon sinoe lôn ka tuha, Kan dari lôn tamong dalam politik ideologis nyan dari umu SMP kelas sa. Dan sampai uroe nyoe lôn ikuti terus, pertama bak politik ideologis. Berarti nyan politik yang beutôi-beutôi dibutuhkan prinsip yang kuat, karakter yang kuat. Ureuëng Aceh hana akan gadoh nyang politik ideologis. Kemudian, sejak nyan lôn ka sampai uroe nyoe, ureuëng Aceh lôn kalon sangat tegar dalam bersikap. Dan kemudian carông. Nyoe baru lôn kalon, lakée meu'ah ureuëng peudukung Muzakir Manaf. Lôn kalon baru sidroe Muzakir Manaf nyang beutôi-beutôi hana mencerminkan sidroe bansa Aceh nyang carông. Malah, lôn kalon beutôi nyoe teubodoh lôn kira. Hana ureuëng Aceh nyang satu tapeue tu, mukadimah nyang sederhana mantong hana jeuet. Sederhana. Wabillahi taufik wal hidayah nyan sederhana that cara mengakhiri pembicaraan, pidato. Tapi Muzakir Manaf bisa hana lolos nyan, bisa hana lewat. Dan kemudian takalon sidroe calon gubernur selama nyoe hana pernah takalon watée berpidato beda nyang bak konsep, beda nyang geupeugah. Ingin geusampaikan ingin mendongkrak lapangan kerja, tapi tersampaikan ingin membangun pengangguran semaksimal mungkin. Nyoe gohlom pernah takalon sidroe ureuëng Aceh berbicara sampai separah lagée nyan. Jadi, maka lôn peugah nyoe termasuk calon gubernur terbodoh sejak na Aceh. Terbodoh lôn peugah. Maka nyan keu dasar analisa daripada Aceh Lawyer Club nyoe, berarti nyoe beutôi-beutôi, apa kheun, Muzakir Manaf nyoe hana layak. Nyoe ketika nyoe hana tasampaikan bak bansa Aceh, maka geutanyoe akan gadoh peradaban nyang disebut ureuëng carông, na iéleumé, ureuëng nyang mampu. Ha, jadi meunan Teungku Ubit, nyang jeuet lôn peukuat dalam ALC. Karena ALC nyoe tetap berprinsip harus pilih ureuëng nyang kira-kira punya kemampuan atau nyang beutôi-beutôi na kemampuan di bidangnya. Di sinan na bak Ombus. Dan saboh teuk na pendampingan ureuëng aneuk muda nyang na iéleumé agama. Nyoe harus tatampilkan mulai inoe dan seterusnya. Jadi kira-kira meunan nyang jeuet lôn sampaikan. Silakan Bang M mungkin di ateueh, hana leumah mungkin Bang M. Oh, Teungku Ubit awai buka mic. Lanjut. Siap, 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 Teungku Syeki. Meunyoe lôn pike leubeh keu nyoe, ya. Antara ureuëng carông sama hoki mungkin beda, ya. Mungkin na sosok di Mualem nyoe hoki, hoki. Meunyoe tapeugah carông, hom. Ureuëng droen ka neuprediksi, ya. Tapi leubeh keu hoki, ya. Hoki sang meunyoe lôn ngieng. Tapi ka, apakah hoki itu bisa dipertahankan sampai di 2024 nyoe, sampai 2029? Hom pih, ha? Tameudoa mantong. Oke. Oke. Oke, ya, tetap lôn walaupun nyan adinda ku Ubit, tetap lôn bantah cit. Lôn kalon nyoe klimaks bansa Aceh cok pengadilan nyang ka sering that lôn sampaikan 280 boh video. Maka keu ureuëng nyang mengkhianati perjuangan, nyoe tahun akan dibri pengadilan. Karena pengkhianat rumus jih adalah hana lé dipercaya oleh rakyat. Hana dipercaya kon karena hoki. Hana dipercaya oleh musuh yang dibantu untuk mengkhianati perjuangannya. Malah, pengkhianat nyan hukuman jih adalah dihabisi oleh rakyatnya dan pula dihabisi oleh musuhnya. Nyan rumus udeb seorang pengkhianat. Nyoe akan tabuktikan bak 2024 nyoe bahwa Muzakir Manaf dan rakan-rakan akan dihabisi oleh rakyatnya secara politik, kon dihabisi dengan kekerasan. Lagée nyan mantong jeuet lôn peukuat, Teungku Ubit, nyoe hana perdebatan, tapi nyan analisis kedua-duanya jeuet dideungoe oleh ureuëng 164 droe tu. Nyoe lôn keumbali bak Aceh Meusapa. Peue na droe di ateueh mantong? Silakan. Meunyoe hana, tagantoe ngon laén ka padub goe lheueh, berarti tetap hana. Karena di ALC nyoe ureuëng-ureuëng nyang fokus, ureuëng-ureuëng nyang cerdas, ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi menggunakan hak pikirannya, hak ideologinya, hak analisisnya untuk memberi saboh pendapat, semoga ureuëng Aceh nyang mungkin mantong ragu-ragu dalam dua calon nyoe, deungon na neuteubiet ide dan pikeran ureuëng droe menjadi penguatan pilihan rakyat. Maka lôn sabe lôn tanyong antara ureuëng droe nyoe soe nyang kira-kira neupiléh, antara dua kandidat nyan soe nyang ureuëng droe leubeh cenderung na harapan. Semoga ureuëng Aceh nyang di miyueb nyang ikuti ALC nyoe bék na ragu-ragu. Oke, nyoe lôn seurah keu Bang M kembali. Bang M, peue mantong na droeneuh sinan atau kiban? Silakan. Tiak lé ceh bak jalan oh. Droeneuh. Oh, bak jalan. Nyang meunan, jadi asai na peugah haba ka jeuet, berarti na fokus, na ikuti. Bék sampai seungab lah. Teungku Zaki, cit tulông peuék awak PA na lakée ék nyang pendukung. Hana, hana, meunyoe na malam meunoe lôn peugah. Aci ék sidroe ureuëng PA peugah lom ap lôn ureuëng PA nyang cerdas siat ngon mantong, bék tapeugah leubeh. Nyan pat na semangat berjuang nyang PA garis keras sang bak takalon. Göt, silakan. Silakan Teungku Semangat. Kiban na pandangan droe terhadap sosok nyang neudukung di ureuëng droe. Lanjut. Lanjut. Ha, lanjut. Ha, lanjut. Udah jaringan merah. Oh, ma. Hana peue, dusu. Dusu jih meumagam, masa ék watée meumagam, ék bak ALC nyoe beutôi sineuk agam. Ya, ya, lanjut. Ya, betul, betul. Meumagam, penting sibak agam. Ék ju, berapa lagi? Kiban, kiban. Hai nyang keu bunoe ka neudeungoe Yub nyang awak nyoe bi peue kheun analisa, penjelasan, dukungan, sokongan, alasan hana piléh po nyoe, alasan piléh po jih. Nyan ka neudeungoe. Sidroe soe neupiléh di antara kedua-duanya nyan. Lanjut Teungku Semangat. Ombus. Kon lagée Ombus ratu peugah nyang beutôi neupeugah. Engke, otak hék tu. Nyoe ka beda lom kan. Watée ka beda. Nyang beutôi. Tapi Teungku Semangat. Tapi neujelaskan deh bacut, pakon Ombus. Ah, jeuet cit. Jaringan, jaringan. Jaringan kada su. Kada su. Göt, göt su droeneuh. Göt, göt su. Ah, na jaringan beucit ah, bunoe man. Oke. Droe, Teungku Semangat. Jadi, beuseumangat ya peugah haba ka keu peuék. Oke, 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 oke. Bah tapreh lé, bah tapreh. Nyoe jai that awak lakée ék soal jih. Lôn kan meunoe, maksud lôn ureuëng droeneuh jeuet meutuka-tuka ék hana meudalée. Lôn bi keuseumpatan keu mandum, karena nyoe adalah room Komal Rakyat yang Cerdas. Maka lôn inginkan neuék keunoe ureuëng peudukung Muzakir Manaf nyang agak cerdas siangén mantong, bék sampai rayeuk that boh hana meudalée. Bacut mantong cerdas. Karena biasa lôn kalon, asai nyang ék keunoe ureuëng-ureuëng nyang teumeunak. Ha, ureuëng langsung ok ma, geuh, ha, bék meunan, beuna mengeluarkan argumen-argumen. Ureuëng nyang uteuen nan. Tapi menurut nyoe, Syekh, menurut lôn kalon, menurut lôn kalon keadaan dari gampông sampai kota, tapi beuneuakini lé droe masyarakat nyoe mantong ortodok mantong, mantong pro keu Mualem, mantong tergiur dengan MUN Sengki. Karena nyang jeuet peubeudôh MUN Sengki cuma awak PA sidroe, laén hana mampu. Makanya nyoe kheueh nyang akan dipeuteubiet su singoh watée kampanye, watée orasi di gampông-gampông. Nyoe kheueh nyang dibi pengertian kepada masyarakat. Mungkin di kota oke lah, ada nyang pro Ombus. Tapi nyoe di gampông, pelosok-pelosok, mandum mantong pro Mualem. Dengan misi dan visi nyang lôn peugah meunoe, awak akan dimé misi-misi MU Helsinki. Karena hana soe nyang mampu untuk menjalankan MU Helsinki kecuali awak PA. Ha. Oke. Nyan maté jih meukalon. Ha. Walaupun tanyoe tapeugah orasi. Pandangan droe lagée nyan cit. Pandangan droe lagée nyan cit. Ya, lôn walaupun lôn pro keu Ombus, tapi kebijakan watée lôn kalon lapangan, le masyarakat nyang terpesona dengan MU Helsinki nyoe. Oh, nyoe baru na sidroe ureuëng dukung Ombus rupanya di bawah rata-rata. Ka jeuet lôn peutreun nyoe di bawah rata-rata nyoe. Ha, hanjeuet, ureuëng nyang dukung Ombus hanjeuet lagée nyan. Hanjeuet, nyan propaganda nyan presiden, ha, beuneuteupeu. Ha, ya, makanya lôn peutreun laju. Meunyoe alat geupeugah keu nyan kon Ombus, karena meunyoe pengikut Ombus hana analisa lagée nyan. Ureuëng cerdas mandum, maka lôn peutreun. Ha, oke. Ha, karena meunoe, lôn coba luruskan. Lôn coba luruskan. Nyan neupeuék nyan, Syeki, lagée di neupeuék nyan soe nan. Pede, pede. Zayadi, Zayadi. Ah, ya, lo nyang cerdas bacut, bék lagée bunoe, bék meu'en-meu'en, som-som meunan lah. Ah, oke, nyoe lôn peuék Teungku Zayadi. Pusaka indatu lakée ap sinan. Ilôn galak aku ureuëng nyang beutôi-beutôi, kiban droe, ka Raja Iskandar lom ko. Nyoe Raja Iskandar, nyoe ka na dua, ka hana lé, ka peunoh Komal nyoe. Oh, ka ék Teungku Jihadi. Oke, nyoe lôn peulurus bunoe bacut ata nyang teuntôp mic lé, tôp mic lé, lôn peulurus bacut. Analisa nyang geusampaikan lé Teungku nyang ka lôn peuteun nyang geupeugah ata peudukung Umbus, bahwa di gampông-gampông uroe nyoe mantong ortodok, bahwa mantong di pemilihan jih leubeh cenderung keu Muzakir Manaf. Nyoe saboh keusalahan paleng rayeuk analisanya. Karena uroe nyoe baik di gampông maupun di kota, nyoe umum jih ureuëng Aceh nyoe ka cerdas. Karena rata-rata ka memiliki HP Android untuk update sabe-sabe tentang peue nyang didiskusikan dalam publik. Lôn kira pemahaman gobnyan nyan sangat menyesatkan. Oke, jadi nyoe lôn jok langsung ilée keu Teungku Zaiyadi. Mudah-mudahan nyoe pendukung nyang cerdas. Lanjut Teungku Zaiyadi. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan mandum. Meunoe kali lôn deungoe argumen-argumen jroh that mandum dan pokok jih göt lah bak lôn deungoe kan. Cuma meunoe na lôn tangkap berarti di presiden berarti na geumeuceukai geuyue ék ureuëng PA meunan bak pres ka. Cuma nyang peureulée lôn tanyong, PA nyan peue ureuëng partai ataupun ureuëng peunyokong? Kiban bak pres? Oh, ma beukon cerdas ya, Bak pres, bak pres. Ha, kan? Kon cerdas nyang pertanyaan jih, peue partai, peue peunyokong PA nyan. Nyan PA nyan partai, pane nyan nyak tanyong nyan, ureuëng-ureuëng carông nyan salah, ureuëng yue peuék nyan. Ha, nyang kan. Jawab dah. Mengerti lôn bak pres, mengerti, ha, mengerti kan? Ha, cuma dalam inoe, lôn peugah PA nyan nyang bahwa lôn nyoe penduduk Aceh. Ha, di lôn penduduk Aceh nyoe menyokong ureuëng nyang cerdas. Nyang cerdas, nyang berbirokrasi lagée Pak Pres peugah. Ha, mungkin Pak Pres, ya, mungkin Pak Pres kan ka muphom lôn sering ék bak droeneuh kan. Ha, maka jih lôn peugah PA meunoe mangat neupeuék. Oh. Lihat carông ni. Nyan pendukung Umbus berarti carông. Nyan bisa baru. Nyang Pak Pres, bèk enteuk ban lôn peugah meunan teuk, ka neupeutreun teuk. Hah? Lôn kan sering lôn bak rum droeneuh. Nyoe lagèe nyan ka neupeugöt yue klarifikasi, hana peutreun. Cuma nyang neupeugah cuma kan tameulawak bacut, bèk teugang that Pak Pres. Bèk teugang that meulawak bacut ka. Cuma meunyoe tanyong bak lôn, dalam masa jinoe soe lôn piléh, ka teuntèe pasti lôn jaweueb, ilôn lôn piléh ureueng carông dan nyang cerdas. Nyan meunan mantong Pak Pres tulak gantoe ilèe kan, enteuk talanjut lom. Oh, ma, oh, nyan memang pemilihan Umbus mandum nyang lagèe nyang cara peugah haba kan. Nyoe nyang bunoe, lôn Kak Ratu peugah ide, peugah yue peuék ureueng PA sidroe. Semoga 242 droe nyoe beujideungoe cit, tanyoe demokrasi. Jadi tanyoe hana otoriter, nah. Komal ALC nyoe walaupun lôn ka lôn peugöt numboi sa pilihan jih, teutap nyoe akan tadeungoe ureueng nyang berbeda. Tapi nyang cerdas si angén mantong. Karena nyang ka biasa takalon, ureueng-ureueng nyang dari piléh 02 nyan, nyan sabe asai ék watèe imiyueb rata-rata sabe, nyang hana sesuai dengan update, dengan pemikiran nyang jameun ka modern. Oke, lanjut. Ka hana desya jok lé, nyoe na seumangat pih saban cit. Obit, Teungku Obit, lanjut. Jadi, balek-balek lom lagèe nyoe, Pak Pres. Kedua belah kubu, kedua belah pihak boleh saling mendukung, yang penting bèk fanatik buta. Karena nyoe kompetisi 5 tahunan. Bèk gara-gara kompetisi nyoe ka meucre-bre, putôh saudara. Nyoe ureueng Aceh bèk itu bangai sabe, 5 thôn sigoe. Beucarông-carông, masalah pilihan na hak bak diri droeneuh maséng-maséng. Utamakan persaudaraan, utamakan silaturahmi. Bèk gara-gara pilihan 5 thôn sigoe ka putôh silaturahmi, ka putôh saudara. Walaupun ujung-ujung jih meugöt lom, kan lagèe nyan. Kira-kira lagèe nyan. Ya, peugah deuh fanatik buta, peugah deuh sentimen. Berbicara, berargumenlah dengan baik dan yang benar-benar sopan lah. Lebih mengutamakan adab dan etika lah. Kira-kira lagèe nyan, Pak Pres. Lanjut, lanjut. Luar biasa. Uma ilôn suri bulèe bak nasihat nyan. Nyan nasihat iduek bak ureueng-ureueng tuha. Nyoe aneuk muda nasihat kon malèe ureueng tuha kan. Jadi luar biasa nyan. Dan dalam ALC menyatakan yang sama, Ubit. Jadi arti jih nyang bèk geutanyoe sesama rakyat pemilih nyoe karu-karu, paké-paké, teumeunak-teumeunak nyan bèk. Cuman ketika mengeluarkan narasi-narasi tentang calon-calon yang idola maupun tidak idola, nyan deungon bahasa-bahasa peue mantong hana meudaleh jih. Karena ketika geutanyoe hana takeluarkan narasi terhadap salah sidroe calon yang memang berpotensi hana layak, kemudian tanyoe basa-basi le that, nyan sebahagian bansa Aceh hana itueng pahami. Maka meunyoe dalam menunjukkan alasan-alasan jeuet, miseujih contoh Muzakir Manaf, cit hana layak jih. Pakon? Peugah haba jeuet. Nyan kon berarti geutanyoe hana sopan. Tetap tapeukuat pemahaman nyan, semoga ureueng Aceh hana ragu-ragu. Oh, beutôi lagèe Pak Presiden peugah bahwa Muzakir Manaf hana layak, ipeugah haba jeuet. Dan nyang tatamah lom, nyan Muzakir Manaf bèk tapeugah jak pike teuhadap rakyat, nyan keu teuntra-teuntra droe dikhianati. Kiban dikoh beudé, kiban dibubarkan teuntra, dari teuntra 25 ribèe, peugah 3 ribèe. 3 ribèe pun han itunjuk. Nyan payah tapeugah. Nyan kon berarti sentimen. Semoga tasampaikan nyan Teungku Ubit, semoga beudipahami oleh bansa Aceh bèk tapiléh nyan. Karena meunyoe teupiléh nyan sangat merugikan geutanyoe yang akan menjadi rakyat yang dipimpin oleh awaknyan karena ureueng nyan hana kemampuan. Nyan lôn bri penguatan bahwa nyoe kon berarti teuh hana santun dan hana beretika. Karena ketika awaknyan terpilih lagèe droen peugah, nyoe rugoe kon siuroe. Bisa-bisa nyoe rugoe 50 thon ukeue rugoe. Karena peradaban kebodohan nyoe muncul. Nah, terlenyap peradaban kepandaian karena ureueng Aceh, ureueng carông, ternyata pemimpin di ureueng bangai meuteugom. Nyoe sangat berbahaya. Oke, na nyang laén nyoe Teungku Raja Iskandar. Lanjut. Gèt, gèt. Jadi, nyoe masalah koh beudé nyang trang nyoe dah. Peugah masalah koh beudé nyan hasil perdamaian, Syeki. Bèk neubalot-balot meunan, hana lagak cit. Nya, meunan. Hasil perdamaian nyan saboh butir dalam MoU. Berarti koh beudé iwoe teuntra. Bèk neubalot-balot keunan nyan hana lagak, Syekh. Beulagak, tanyoe diskusi nyoe untuk piléh gubernur. Ya, bèk neuungkit-ungkit masalah nyan. Ki neubi narasi nyang beulagak, beutertarik tu na. Bèk secara memfitnah, bèk secara membabi buta. Nyan hana lagak meunyoe menurut lôn. Oke. Nyan menurut droen. Nyan hana lagak. Tapi menurut bansa Aceh nyoe peureulèe tapeutrang. Jadi memang hana lagak bagi ureueng nyang mengkhianati teuntra, tapi bagi rakyat nyoe lagak. Jadi lagak nyoe kon ilôn harus wan droe Teungku Raja Iskandar. Tapi nyoe lôn peutrang persoalan Aceh hana lam sejarah perjuangan dalam seluruh dunia, dikoh beudé sepihak, nyoe harus lôn sampaikan. Hana dalam sejarah perjuangan teuntra dibubarkan. Hana dalam sejarah perjuangan sebahagian panglima kaya lagoena, tapi teuntra-teuntra di miyueb jih gasien lagoena, tinggai bak rumoh tireh. Sementara teuntra-teuntra panglima tinggai bak rumoh geudong. Na peungawal, aneuk diantat ngon moto mewah, aneuk meugantoe-gantoe HP, pakai bajèe lagak, wangi, nyan hana lam sejarah. Berarti nyang na lam sejarah adalah ketika perjuangan, ketika na saboh perdamaian, berarti beudé kedua belah pihak hana koh, teuntra kedua belah pihak hana dibubarkan. Harus menyelesaikan persoalan. Nyoe tugas tanggung jawab daripada panglima perang. Pakon takheun Muzakir Manaf? Karena Muzakir panglima. Seandai jih Muzakir Manaf lagèe droe umpama jih, mugèe pisang, ya kan, mugèe eungkôt, ureueng meukat, kon diba ateueh nama panglima, hana peureulèe takheun nan jih. Ha, nyoe nyang peureulèe lôn sampaikan bak Teungku Raja Iskandar, tapi nyan pendapat droeneuh hana meudaleh. Silakan. Oke, nyoe lôn kembali bak nyang ka trép hana geupeugah haba, nyang barô sigoe peugah haba. Teungku ACC, lanjut. Sidroe jeuet neutanggapi ata Teungku Raja, jeuet neupeukuat ata lôn, atau na hak. Gèt, terima kasih Presiden. Lôn peukuat mantong kan bahwa nyang masalah koh beudé nyan ka selesai lôn rasa. Kemudian lôn peukuat masalah public speaking nyoe, teknik berbicara. Maka lôn peugah sabe, Mualem nyoe kon ureueng bangai. Menurut versi lôn kan, walaupun versi ureueng droeneuh, Ureuëng bangai, tapi menurut lôn gohlom teuntée bangai. Nyang bahasa jih meunan nah, ureuëng ralat bacut. Gohlom teuntée keu nyang bangai. Cuman posisi geuh nyan, posisi geuh nyan untuk gubernur kureueng teupat. Geuh nyan leubeh gét sebagai kingmaker geuh nyan. Jadi geuh nyan main di belakang layar. Jadi geuh nyan hana cocok untuk jadi gubernur. Kingmaker cocok geuh nyan. Karena apa kon? Kekurangan manusia nyoe mandum na nyoe. Lôn sendiri na kekurangan, presiden na kekurangan, na masing-masing kekurangan. Walaupun Om Bus sendiri na pun kekurangan. Cuman kelebihan geuh nyan na bak leader nyang binan. Jadi public speaking nyoe sangat dibutuhkan oleh sidroe pemimpin. Ketika skill komunikasi nyoe hana mampu, maka geuh hana mampu untuk geupaparkan persoalan-persoalan yang terjadi di Aceh nyoe di hadapan pemerintah pusat maupun di hadapan masyarakat. Nyan nyang jeuet kendala singoh watée geuh terpilih. Jadi ketika nyan hana mampu, maka salah pemahaman sehingga jadi bola-bola liar. Nyan nyang sangat takhawatirkan, Teungku Raja. Nyan mantong, Presiden, nyang ingin lôn perkuat. Oke, nyoe na Teungku Pusaka nyang ban ék, semoga bisa mengeluarkan pandangan pikiran menurut droe aju. Asai mendukung salah sidroe menurut droe aju. Hana meudaleh jih. Nyang bék na larang cara gob seumike, cara gob penyampaian. Lanjut, Teungku Pusaka. Ya, halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Bèk panyang-panyang na peugah haba, Pak Presiden. Hana fokus na peugah haba, na peugah haba. Ka lom, ka rhot aju. Ka rhot aju. Nyan nak jiék keunoe, nak larang lôn. Nyan ka jiôh that plueng. Rhot aju, nyan sinyal-sinyal hana göt. Oke, laén Bang M, silakan. Ban tapeugah. Hana geudeungoe. Ya kan? Maka jih peugah, ya ék keunoe ya atoe gob, kon dibuka argumen jih. Kalau ban tapeugah tok, sigohlom peugah haba jih, awai tapeugah ilée. Nyang bék na larang gob peugah haba, apalagi host presiden nyang larang, kon ka ilham. Dak meuneti na asai ineuk nyan, hana masalah kan nah. Hana masalah. Langsung Adinda Ubit, kan? Adinda Ubit mesti jih keuneuk ya ajih bacut, Teungku Syeki. Jeuet. Nam padub neuk meutiek-tiek meunan. Jih nyoe pre lom watèe, kon ka ilham. Oke, lanjut. Ngon presiden ni wayang. Lanjut Adinda Ubit, peue nyang keuneuk jelaskan bacut? Oh ma, sinyal droe hana göt. Hana kader-kader blah di presiden sidroe nyang mangat tadiskusi, wajib udép lah suasana. Nyang keu, até ék nyang keu lagèe nyan contoh. Jadi, Presiden, lôn treun siat, lôn mita kupi-kupi lé aneuk untuk lôn tamong lé beuh. Bèk ilèe, beuna nyang netralisir, bèk sayang kak ratu untuk sidroe geuh. Nyang keu lôn Nabi Widi, Nabi Widi nyang boleh. Gèt, gèt beuh, gèt beuh. Hana trép siat sagai. Nyang keu dandang nyan teuk kadang na troh kader-kader deh nyang berbobot lah, nyang berkualitas sehingga suasana nyoe mangat udép. Nyan tujuan nyoe kan. Jadi, untuk adu gagasan nyang di sinoe, nyan bina. Lôn galak meunan. Oke, terima kasih syedara lôn banmandum. Saleuem meujroh-jroh banmandum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Pak Pres, neupayah jingki. Lôn treun lôn. Bèk, dek, bèk. Jingki, jingki leubeh berbobot. Jingki leubeh berbobot nah. Ada apa? Na lom ruang kosong nampak baku. Tenang mantong. Tapi bergantung-gantung tu. Jeuet mi bak Anyar dah, kamoe lakèe ini. Apapun statementnya, apapun argumennya, Teungku Syeki, apapun bahasanya, berbobot apa segala macam, lebih mengedepankan etika adab. Karena adabnya lebih tinggi daripada ilmu. Lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut Teungku Anyar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Syeki, bèk deh, na Teungku Anyar leubeh awai. Waalaikumsalam. Ji, assalamualaikum, watèe jatah droen beuhaba. Nyan meunyoe tamong bak ILC. Siap, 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 Pak Pres. Siap, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Göt, Syeki. Hai, nyoe ku ibarat peugah. Nyang peureulèe bahasa jih, cuman tanyoe putra-putra terbaik tanyoe di Aceh nyoe ka geucalonkan diri droe untuk yang terbaik. Betul. Nah, kemudian nomor urut ureueng nyoe ka na sa dua. Jadi, tanyoe nyang tapeurbincangkan inoe, tanyoe leader-leader nyang di belakang ureueng nyoe toh nyang takalon. Kalau leader Muzakir Manaf, leader Ombus. Ma meunoe Syeki, hai lôn ureueng PA, lôn ureueng piléh PA. Tanyoe kan memilih nyoe hak até tanyoe lé peugah, nyang bèk terpaksa kan. Betul, betul dah. Ya, nyang meunan Syeki. Jadi kiban lôn peugah meunoe Syeki kan. Ya. Nyang peureulèe peugah meusti nyang neupeuék bak rumoh nyoe, nyoe dak bak rumoh lé. Neupeuék ju ureueng PA peuet droe, ureueng Ombus peuet droe. Jadi dia saling diskusi. Bèk le sidroe, meunyoe le sidroe lagèe boga saling menyerang. Alah, Abang Den, saling menyerang. Jadi dia kan dia diskusi. Nyang droe turi, nyang droe turi toh ureueng PA, toh ureueng nyang dukung PA, nyang dukung Syeki Manaf. Meunyoe lam rumoh nyoe kan, nyoe ureueng PA mungkin han, tham nyoe na lôn mungkin sidroe. Aniar, Aniar, deungoe lé. Aniar ka lheueh tapeuék bunoe, cuman trok keunoe peugah tanyoe hai bi tuék lawét si langkrong nyang tuék, maka mungkin nyang tu nyoe adum nyoe meunurot lôn hana peue, kan peugah bah keu peue, tangieng ék na kualitas dan kuantitas nyan. Iji tanyoe ék bak rumoh nyoe, meusti geupeugah Syeki nyoe meu'ah cakap walaupun keu ngeran. Kuantitas dan kualitas. Kualitas ureueng Ombus nyoe kiban kualitas ureueng Muzakir Manaf dan kuantitas jih harôh neukalon. Nah, hana masalah nyoe bagi lôn, bèk neupeutrön lé neu-eu, berarti kan meusti tim Muzakir Manaf. Di saat di ék nyoe diserang droe, dan bèk neuserang balik. Istilah pasti berarti ureueng droe bangai, berarti ureueng droe hana layak lom untuk tapimpin nanggroe. Ék keunoe ureueng beuna adat dan beuna etika. Luar biasa. Luar biasa. Bèk tu meunoe, meunyoe bak lôn ada Kak Ratu pi mungkin Kak Ratu ureueng senior nyoe. Bah itu mesti lôn tetap ék na kualitas dan kuantitas. Aji yujak si Imran, ék na berkualitas aji yujak si Imran. Share keu Imran, keuneupeuék Imran sidroe nyang mewakili ureueng droeneuh. Atau soe laén. Imran, Imran Pasè. Cuma dum soe jeuet ék keunoe kan nyang bèk trok keunoe ék keunoe ya. Tanyoe lam debat nyoe memang harôh na adu argumen nyoe. Meusti meunoe meunyoe teumeunak peutrön. Ka eu kualitas dan kuantitas kiban bèk ék lé gok mah hana gok cit tapi tapeupreh. Amiar, bèk panyang that dari droe jeuet lé laju. Bèk panyang that, bèk panyang that. Ha, walaupun beda pendapat kan, nyang bèk kan takheun keu gob kan, nyang bèk dan nyang beda pendapat nyan watèe ék keunoe bèk geujak peutrön argumen droe geuh. Nyan teutap hana muphom, tapi meunyoe tapeutrön kan, dan bèk na tanggapi lôn Teungku Anyar. Nyoe teuék keunoe lôn nyang tanggapi. Dan kan teungoh tadiskusi dua kandidat. Ah, meunyoe nyan jak tanggapi, kalau leubeh gok lôn peutrön hana nyambung keuh. Cuma pertanyaan droeneuh host. Jadi kan droeneuh sah-sah mantong. Jadi pertanyaan nyang droeneuh bi nyang kamoe lepaskan. Nyang kamoe jaweueb nyoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, kiban Teungku Abi Cina? Ya, neubi lom pendapat bacut, ya kan. Untuk neusimak sama-sama, bèk lé neupeutrön Syeki, bah. Hana lôn peutrön, nyoe peugah deungoe lé. Nyoe diskusi deungoe lôn lé. Nyoe diskusi uroe nyoe na pilihan antara dua kandidat. Toh nyang neupiléh ureueng droeneuh nyan neubi alasan-alasan jih. Ketika ureueng droe berargumen dengan alasan yang berbeda, nyan bèk karu-karu. Tapi meunyoe nak tanggapi teuntang lôn, nyan langsung lôn peutrön, karena hana hubungan. Lanjut Teungku Abi. Oke, oke, ya. Jadi nyoe cerita jih calon keu gubernur, oke. Nyoe deuh neusimak, enteuk baru neuluruskan satu persatu. Lôn hana kheun keu Pak Presiden. Hanjeuet, hormati Pak Presiden, kan ka? Ya, betul. Jadi, sepengetahuan kamoe, Mualem nyan lulusan S2 Amerika Serikat, sangat menguasai bahasa Cina, bahasa Eropa, Hindia, Belanda, Brunei, ya kan? Dengar lé. Alian beliau sangat teknik dengan membawa pesawat tempur, bisa menerbangkan pesawat tempur ban watèe u Lhèe Uyueb, ya kan? Saat beliau menerbangkan helikopter itu bisa ke ekor ke atas, kepala ke bawah. Dan Mualem sangat menguasai moto tank cara ba jih ban ranté watèe u Lhèe Uyueb. Nyan jih nilai, na layak jeuet keu gubernur, dumnan geuh nyan keuhebatan hana diakui lé ulôn droeneuh. Mualem cadang speak English, bahasa Spanyol, Eropa, Hindia, Belanda. Ulôn droe hantom manyang bagayan bahasa nyan. Nyan kiban pendapat ulôn droeneuh. Nyan kiban lôn dukung Mualem, sangat menguasai bahasa-bahasa luar negeri. Oh, na nilai. Oh, ma, nyan irok kah. Nyan hom bak Teungku Anyar. Nyan jaweueb Teungku Anyar. Nyan sang cocok dua nyan. Lanjut. Teungku Anyar, lanjut. Nyan paih nyan. Nyan ureueng-ureueng filsafat nyan. Abi Cina ternyata ureueng filsafat nyan. Lanjut Teungku Anyar. Teungku Anyar, meunyoe geura-geura ka teungoh Teungku Anyar, geura ayu batin neubi kursi keu ureueng laén Teungku Anyar, bèk neukambam kawi nan. Kena na lam komal. Jaweueb lé. Nyoe adun, mic lôn geutôp. Jadi hana lôn buka. Nah, jadi dia menghargai Syeki peugah haba. Lanjut Teungku Aniar. Lanjut lom. Jadi meunyoe lagèe abang peugah nyoe, Abi Sina nyoe peugah nyan lulusan Amerika, nyan lôn ka muphom. Tanyoe kan hana muphom tunan. Jadi tanyoe hana teliti dan tanyoe hana talok Google. Tadeungoe raya kan ex Libya kan, ex nan. Masalah. Cuma meunoe nyang boleh tapeugah lé tanyoe. Lôn peue sabab nyang lôn piléh Mualem? Karena nyang di likot Mualem, leader-leader nyang Mualem nyang dukung Mualem nyoe ureueng carông-carông mandum. Mungken gobnyan teuk na keusalahan, na keukurangan, bisa geuajari lé ureueng nyan, bisa jeuet geupeugah. Ya. Inoe meunyoe gobnyan meuseu memang keukurangan rayeuk. Tanyoe hana salah dari depan masalah na keukurangan, juga engka likot na keukurangan. Mungken nyang akan ke depan mungken na ureueng nyoe teuk, na Pak Nasir Jamil inan. Ureueng PKS, na ureueng Demokrat inan. Ya, bisa jadi ureueng nyoe leader-leader belakang ureueng carông-carông mandum. Maka jih lôn ureueng piléh Mualem. Sana jih partai berkoalisi ureueng kon ureueng partai ureueng jalan hana lôn piléh. Ya, jeuet lah geupeugah. Lagèe tanyoe lam rumoh, ha mungken tanyoe dapet sabe-sabe. Kemungkinan disebut tanyoe tabah. Nyan dan na ulama silikot nyan. Memang nyan akan kekurangan-kekurangan, geupeugah haba lagèe Syeki peugah. Memang kureueng nyan. Nyan ureueng birokrat, kon birokrat nyan. Karena ureueng geuliliar nyan, ureueng lam glé. Carông-carông lam glé han sama ngon ureueng kota. Nah, nyang peugah Syeki kan. Tapi maka jih lôn piléh kan. Nyoe pribadi lôn. Jadi lôn hana peugah Ombus. Ombus kemungkinan gak si ureueng. Ureueng putra daerah mungken nyang ka kalon memang ureueng carông. Ha, maka jih lôn sendiri lôn akan fanatik keu Mualem karena bak likot na ureueng carông. Nyang keu nyan penyampaian bak lôn Syeki. Oke, nyan ero galak nyan ka tamong ureueng-ureueng nyang dukung dan gimana agak cerdas ya. Oke. Nyoe na nyang merespon. Pak Presiden. Ya, lôn tamah bacut Pak Presiden. Insinyur Jenderal Muzakir Manaf, empat bintang. Beliau ini sangat bisa merakit bom. Yang luar biasa bomnya sebesar